rise in the name of Iranian freedom. Freedom now for Iran and the Iranian people. I've seen the fight in Camp Ashraf, people who've been fighting for freedom. Today we can consider an urgent bipartisan concurrent resolution condemning the Iranian regime for its gross human rights abuses against protesters in Iran. This is a 5-minute vote. The concurrent resolution is agreed to and without objection. کنگره آمریکا. قطعنامه مجلس نمایندگان در حمایت از قیام مردم ایران، بی‌باکی، شجاعت و عزم زنان و مردان ایرانی را که با به خطر انداختن امنیت خود علیه نقض حقوق بشر رژیم ایران اعتراض کردند تحسین می‌کند. قطعنامه حمایت از قیام مردم ایران در کنگره با 420 رأی مثبت در برابر تنها 1 رأی منفی به تصویب رسید. سخنرانی کلودیاتنی آورنده قطعنامه نماینده کنگره آمریکا از حزب جمهوری خواه. رژیم ایران تظاهر کنندگان را به طور وحشیانه‌ای در خلال محاکمه‌های ساختگی اعدام کرده، اما این مردم شجاع ایران تسلیم نشده و در عوض عزمشان بیش از همیشه جزم‌تر شده است. سخنرانی شیلا جکسون لی نماینده کنگره از حزب دموکرات. به نام آزادی ایران و آزادی مردم ایران قیام می کنم. من جنگ در اشرف در عراق را دیدم، جایی که تلفات جانی زیادی در آن داشت. با افرادی که برای آزادی مبارزه کرده‌اند دیدار داشتم و از طرحی برای دموکراسی در ایران حمایت کردم. مجلس نمایندگان آمریکا روز چهارشنبه 5 بهمن ماه 1401 قطعنامه شماره 7 خود را با حمایت قریب به اتفاق نمایندگان هر دو حزب و با تحسین بی‌باکی، شجاعت و عزم زنان و مردان ایرانی که با به خطر انداختن امنیت خود علیه نقض حقوق بشر رژیم ایران اعتراض کردند تصویب کرد. در جریان بررسی و تصویب این قطعنامه شماری از نمایندگان کنگره از هر دو حزب سخنرانی‌هایی ایراد کردند. نماینده کنگره خانم کلودیاتنی آورنده قطعنامه از حزب جمهوری خواه گفت: امروز ما به قطعنامه دو حزبی به منظور محکوم کردن رژیم ایران به خاطر نقض فاحش حقوق بشر علیه تظاهر کنندگان در ایران رأی دادیم. این تظاهر کنندگان به طور شجاعانه‌ای علیه رژیم وحشی و بیرحم ایران قیام کردند. مردم ایران از زمان مرگ مهسا امینی در بازداشت گشت ارشاد علیه این رژیم و برای کسب عدالت قیام کردند. اکنون بیش از 4.5 ماه از شروع قیام، زنان و مردان و کودکان ایران به تظاهرات علیه این رژیم و اقدامات بیرحمانه آن به رغم خطرات هولناک امنیتی علیه خود و خانوادهشان ادامه دادند. این مردم در واقع جان خود را برای یک هدف عالی و مشروع به خطر انداختند. Since the death of 22-year-old Mahsa Amini while in the custody of Iran's regime police in September of last year, the Iranian people have boldly taken to the streets to demand justice. Now, almost 4.5 months later, Iranian men and women and children continue to protest the regime and its cruelty despite the immense risk to themselves and their families. They are literally risking their lives for a just cause greater than themselves.
این تظاهرات مهمترین قیام عمومی علیه حکومت مستبدانه و سرکوبگر این رژیم بی‌رحم از زمان روی کار آمدنش در سال 1357 است. در مقابل واکنش رژیم وحشیگری، خشونت و تلافی جویی بوده است. تاکنون صدها تن از تظاهر کنندگان توسط نیروهای امنیتی این رژیم کشته شدند. هزاران نفر نیز به اتهامات واهی دستگیر و بازداشت شدند، خصوصا زنان که تحت شکنجه‌های بیرحمانه و غیر انسانی قرار گرفتند. این رژیم تظاهر کنندگان را به طور غیرعادلانه و نامشروعی در خلال محاکمه‌های ساختگی اعدام کرده است. بسیاری دیگر نیز در برابر خطر اعدام قریب الوقوع هستند. اما مردم شجاع ایران تسلیم نشده و در عوض عزمشان بیش از همیشه جذب‌تر شده است. لذا این بر ما در کنگره آمریکا و نمایندگان مردم این کشور است که از جایگاه این نهاد با یک صدا حمایتمان را از مردم شجاع ایران ابراز کنیم. قطعنامه‌ای که امروز به آن رأی داده شد با این هدف است. The regime has unjustly executed Iranian protesters in sham trials that lack any modicum of due process. Many dozens more face the imminent possibility of execution. But the brave Iranian people are not backing down. In fact, they are more resolved than ever. It is vital that we and the U.S. representatives stand with one voice to affirm our support for the brave Iranian people. The resolution we are considering today does just this. نماینده کنگره خانم شیلا جکسون لی از حزب دموکرات در سخنرانی خود در اجلاس کنگره از جمله گفت: I thank the ranking member and I thank Ms. Tenney for her leadership on this legislation, and I rise in the name of Iranian freedom. Freedom now for Iran and the Iranian people. This legislation is brave, as it speaks clearly, in clear tone, without fear, of the courageous persons who have gone to the streets, not regarding their life or the lives of their families. I call them brave, courageous, resolved freedom fighters, fighting for their very life. This legislation is absolutely necessary, and it is, of course, bipartisan. I thank Mr. Meeks for indicating the strength of the Biden administration and the sanctions that have been offered, and the manner in which the Biden administration, Democrats and Republicans have said to Iran, no nonsense, no nonsense, and certainly no nuclear capacity. And anything that we have to do to ensure that that does not happen should not be tabled. But what should be tabled is the unbelievable, brutal fighting and killing that has occurred against freedom-loving people. I've been a long-time fighter with the people of Iran that are here in the United States. I've seen the various attacks that have resulted in mass killings. I've seen the fight in Camp Ashraf in Iraq, where there's been a large loss of life. People who've been fighting for freedom. And I went to the camp to see the devastation. And I've supported plans for democracy in Iran. I understand that they need us to stand by them. What a horrible and brutal scene that we've seen. And so I want to say to all of the Iranian women, men, children, protesters who are leading the fight, I say loud and clearly that we are standing with you. I want this relationship between the U.S. and Iran to continue with the Iranian people who are fighting for democracy. I'd like to also indicate I look forward to organizing the Iranian Women's Struggle Against Dictators Congressional Caucus, and I hope there will be many who will join us. Let us keep our voices alive, and I rise again. This is a 5-minute vote. And I rise in the name of The Iranian regime for its gross and I rise in the name of Iranian freedom. Freedom now
for Iran and the Iranian people. I've seen the fight in Camp Ashraf, people who've been fighting for freedom. Today we can consider an urgent bipartisan concurrent resolution condemning the Iranian regime for its gross human rights abuses against protesters in Iran. This is a 5-minute vote. The concurrent resolution is agreed to, and without objection,